Orèng mon bâlânjhâ sèpa', rejekkè sèpa', pèssè panyaman, sè binè', jhâ' sè lakè' makè tèdung, ta' patè jâgâi. Bâdâ tamoy, ro, bâdâ lakèna. Saporana ghi' istirahat. Èko? Coba bâlânjhâna ta' èpasèpa', mon ta' bâdâ tamoy. Èkower di sokona, ro. Tamoy. Èngghi, kè, kok. Sapa jawab? Pengalaman, mèyan. Sè ngaghâghâri kan ghedhâng ngene, Kak. Dhâddhi, mon abâlânjhâ sèpa', pas sampèyan kaollèyan, alako ghuru pas bâgi bân sampèyan. Nèka, Lè', bâlânjhâ, anu, Lè', bâlânjhâ, Lè'. Ghulâ mènta 200, kèng kabelliya roko'. Kuh. Ta' èjâgâi, jâ. Palèng ghun èjâgâi bilâ abhâjâng, sè abhâjângnga. Pas emmas, Pak. Mas, ya. Sè abhâjângnga, Mas. Coba bâlânjhâ tadâ'. Bânnè emmas, bânnè salaka. Bessè. Dhâddhi, bâlânjhâ pasèpa. Karna mon rèng binè' nèka saporana. Sè èkabhuto ghânèka la, Ka'. Duwâ' rèng binè' nè sè èkabhuto. Torè mon ta' parcajâ. Empèyan setuju, Pak. Napa? Pèssè bân perhatian. Ta' kopa'. Empèyan mangoca', jâ' Ki Muslim mè' la tao molo. Arè ollè neliti bâbâ ro, yo. Polana bânnya' segghut dhâng-kadhâng bâdâ orèng ka compo'. Mènta pèsa gara-gara masalah dhâri duwâ' nèka. Mon ta' bâlânjhâ, kadhâng torè makè. Jâ' ghulâ ulang tahun. Arè, arè, arè kotta'an, kotta'an, kotta'an. Jâ' ghulâ ulang tahun makè. Dhinèng HP ghulâ panèka sè amonyè dhâri orèng, "Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun." Lakè ghulâ padâ napa? Kènè' kan dhâddhi masalah kènè' mon teppa' ka orèng kotta'an ghuru, ah. Napa ta' enga'? Jâ' mon bilân, ta' osa paenga'. Berarti bâdâ sè sanèka. Korang parèksa, Kèyaè, la ta' sabbhâr, yâ. Anapa, anapa? Duh, ta' onèng, ngèlaè la abdhina. Atana' abdhina, ra-kora abdhina, so-nyosoèn abdhina. Iyâ, dhâri orèng mon posang kan kadhâng di penggal, oro kan kabbhi bâdâ sè kabenta, so' ta' maso' akal, lo, yu. Iyâ, masa' pas sosok neppa'an, dâ, yu. Nyosoèn abdhina. Anu abdhina. Korang parèksa, pagghun taona ghir-ghighir. Ta' sabbhâr ampon abdhina. Orèng bâlânjhâ, dâ. Kèng nèka mon pas duwâ' ajhâlân, bapa' nè ajhâlân, bâlânjhâna sèpa' ka sè binè', perhatian sèpa'. Wo, kopi susu. Tel-kentel. Boba. Ah, ta' osa bâri' es batu, jâ'. Sep-nyersep kerro'-kerro' dhâdhâ, dong. Èngghi, perhatian. Dhâddhi, maksodda perhatian, kodhu sambi nya-tanya'aghi rowa, Pak. Mon lengngen tang-tang nyeroteng, pelengngen ghi' empèyan. Pas binè' kodhu kadhâng mon ètanya'aghi, Pak, ngoca', "Maburuna." Ta' ètanya'aghi sala. Ètanya'aghi sala, maburuna. Pas ngoca' sè lakè', "Yâ, jhâ' buru enga'." Kan kadhâng bâdâ binè'an pas ngoca', "Dhu, mon ka orèng laèn ma' cè' pèlakka. Ma' mon ka engko' ma' dâ' apa, kok?" Bâdâ, kan? Oh, perebbhâ'ân, deh. Coba mon ka orèng laèn, mon abhânta cè' alossa, mon ka engko' ma' cè' nyengngèddhâ ka atè. Arapa kok la èangghep orèng laèn, yâ? Yâ. Masa, can sè teppa' andi' masalah kè, andi' masalah, pas ngoca', "Capo' mon satèbân." Can binè'an, "Capo' mon satèbân," iku. Can lakè'an, "Apa kèyaè ma' nyam-ngaranyam?" Ya Allah, ghi' nganè kemma, yâ. Odi' nèka jhâ' kala serius, la'ibun wa lahwun, lahwun wa la'ibun. Kan in-main. Dhâddhi jhâ' kala serius, lagghu' atokar, lem-malem lakor polè. La temmo kor-pongkoran tèdung, sè lakè' pangoca', "Ma' buruna mongkor." Sè lakè' ngoca' jeneng sè binè' pangoca'. "Dhu jhâ' la towa, dhu pa' ta' lem ngartè." Sè lakè' wajân co-maloco, ta' polana la towa, segghut pakaloppaè. Sè binè' pangoca', "Ghellâ' ro bâ'na, bâ' ta' apa, bâ'na?" Apa ta' apa? Ma' tangghâ sapopo bân manis-mamanis dâ' iyâ. Dhâddhi tamburu. Tamburuan, Pak. Yâ enjâ' ta' tamburuan, kèng parang sara' ghâllu. Dhâng-peddhâng ka orèng. La temmo la ta' kor-pongkoran, la ngadhep polè, la bârâs polè. La kan la seni, nèka odi' nèka. Odi' dârem main-mainan, coba mèyan main eddhung. Kadhâng la mennang, kadhâng la èpangoco' polana, dhi. Dhika nèka odi' nèka, pon. Mon terro serius, napa? Urusan akhèrat. Mon urusan akhèrat, apa serius, mè? Mon urusan dhunnya nèka, apa? Mèyan nèka moso orèng bân malao, pas ngoca', "Ghâris, pon, sènè." Ghâris. Padahal kènè' lèbât-lèbât sampèyan. Jhâ' lè ghâris, la ta' bisa lèbât sampèyan. Ta' osa aghâbây jhâlân ka dhi-budhina. Jhâ' lè ghâris. Empon jhâ' kala serius. Ghu lagghu' ghâris èbukka' ghu rowa. Èbukka' ghu lagghu'. Anapa? Ghering. Ghering. Patanèng dâ' la pas entar ka sampèyan. Lè' ko' jhâ' ghering, lè' ko' entar dâ' mano. Torè ka, kan. Bârâs, Pak. Èlang la ghâris. Alhamdulillah, la andi' duwâ' jhâlân. Kaadâ' bisa, kabudi bisa. Barokana ghârisan, jâ. Apa jâ' empon. Anu, sampèyan. Jhâ' serius, jâ'. Kè mon urusan akhèrat, pas serius. Matè, pas serius. Huh, dâ' remma ko' ghu lagghu'. Mon pas matè, pas serius urusan. Ko' nyango apa? Pas serius, sampèyan. Urusan solat, pas serius. Urusan pasa, pas serius. Dâr samporna'a tang bhâjâng, dâr samporna'a tang pasa. Pas serius. Kèpa mon urusan dhunnya, jhâ' serius. Allah la adhâbu ko'.